Ati Kasee makoti ni maukova ni ukaitembea na makazeti meso kimanyi ndawa yongu kamundu pandisa nguma itepalasie Kasee ubungu Kasee nkulu Kasee ati Kasee kilungu ni Kasee. Mundu moe na thina mo aendete bana igu kwa chatene kana inde ni chao ethitwe mubindu kunde uyele undio mana itao thina ke you know uendete kwa chandi se aendete bale unde uya nani manati kundine gwa kondo kuti ndanywete chai ino ndiende unena mundu ni sai kata ni hadi okoloka inenge juni asata na mundu nda unene ndaende sio maundu make abinde tindi na sasa yake ni Mbesa ninzio itikila Mbesa ninzio wina Mbesa uwisa kilo kwenda wina mani udhoa kilo kwenda yani Mbesa ninzio udhoa mundu akakita kuthimia akakuya wongamela pa wathiba haya kubika konea isu nundu mwe na nundu mwe na yake mwe na ngumbwa yute Padmi padho mpaka ngukwatanise ku yoseni naende yuyu ndiamba ikala kwa lungu ya miaka 3 4 na nundu muunda ndo depreciate au kita ku appreciate pass ambo kune tukuzi andavye kanaka mulonda kai Kaseo nakato ili toka boa andika panda melon inweze bande babandie maembe pauni andavye kalange maembe ikanapa hai babande melon tukaisa mwene Mbesa libondo mwene yani songolota lekoti ya bibo aro itukusi mbitikata na kukokomete ukune ayeka na wendangu itetela mbe pia kwita itukusi aye ndio baba kalaka mulunda na ndo yetu ayuzo wae ndiwe mwene wa bana next no kutandie ndao kombo si baba to ngumata wenu kakulembeza kula siuma ni mwene Mbesa livondo mwene Mbesa wena kwa kike sasa ngenoto nanenge ni unandai nini uilusi kombosha kebelani uilusi kombosha nza no moto inzo kwini atakibetine bya kijini ya bandu ingala kuna moto nawe wa mungala balanchi nenda kumala leo nuomba ndio nende chikome sana yanga vitu serious na chao tishineli yani kiko cha mundu muka mandu zenga se kwani gokombe ayogie bana ninye neba musala ndio lawa wilo dishiti la tutije bawe yo peke ndune so bindwa acha ndune so ndiete na madhamo sino aundo titiye kwacha ochikila ngo nyusa aundo tiye yani no leka la bubu kuni ya mungoto bu wele bigata wenda nikata ndabyo we mundu muka wa muthemba mwa no wisika na uthegwa mumba nigo mundu muka uthegwa chao
ko ni baba la bandi ke mundu mukai wa wika ke londu bode wendo kangu na mesa le ndo dise mesa dishi tuwe ngoti ye ba mesa ni de ape le unoma sama ubije noti ke mapinde ai ndiale te mabende bo yusa kuye tusa matuo nde watie te mabende ife kutumio kone ya mangoto kuti aleli na menene beto otone jackpot eti jackpot ibindi eti jackpot nyeni do wa na manesa na uito to na ina masio ndo ndiale mabende iti na maino iti na ndiale mabende ko ngite ye kongwendo mana otileu ninye ngune isede leto nubele utotialie nama totialie mabende ula waise na matipati yana mabende tipati yana manu ono le une mutitu edo mundu mukamu themba mo tuwe wese mudemba le woti mosele oti moseo na nyendi nami niyo weta bandi na mota bisenasa le wula nuye utatelete Lewula nuyo tateleta ndikalika iko we wo yendo yake ndukenge fresh uketu maikoni saba monene akisio mwana kukuonde ni wosu community policy nyumba 10 andugu Anthony ngapi ya hivi yani indi we ndwisango tiyali ni wese saingi nona haute reason yugeka we the abatele unedina we the abele unedina wenda ndikata yuni nyanga isa ula mutitu ola mugo ninye ne ya we ba leuna no wombo ya sia bubu ala leuno no ya leuka na ndo ya leu we akule yani kuza kukoma awenda nikata ona odwa musinu kwemete we so ndweka ona odwa kwa mu no to kwa nuwe kasa bia ndo tumanu swewe ina go lawasa kwake betitinya nako yonza kowe we kase ana za kuyena eba walikile chondo ni ubandu wao sete na mabandu babo saka steki wose kono we no kanye nakwa nendo kwa thete unendo no kanye naku ko tamba thio already wosi ye kono no kanyayo kono landinje wambeki ya kawathi alosine huyo ni changuo lako ningeenda nao wakitiwa mbele ya mesi osa kona we ni maliwa ama kukongola na kangu tabia ko yeta eba munene akisio community policy no ngochungu saisi kana we community wife kapandu ke community husband walaga kuna ngana ka geloga adwe kamwana so niwe lama lima kwa saosa ngola oso bulani die kanole nesa yu mapende mako nando wale undwe kaseta omealange ndo inuka sieta ngoye mutu mundu nde wale unde ikata we yaku nene we musele byandu me ukomo u hala ya zwidi ana kwe ozo ngazi aka kwe la lo awatia ana zwidi anya zwidi amoka. Kama demo kama jawo ni. Ya go ko ya bana ko kama na kulunyanda. Amoka. Iyo ubuki yake lo mojuba wina to. Amoka nanga ko. Ai tao? Amoka wa nanga. Ko nwete. Ai anga do ya. Ya? Ora do ya. No do ya singeza. Obiki eba uyu. We ba ke belanyo yu. Eba nanga. Ala, ukiusuwe wanyo we yuka kwa seke loenda. Kano. Nyaka zido kala. No to lo man wasindu sia ko tenda twa man ni naku. Tendo mlo. Ola wo wa. Pambeleo ni do ndawa. Nyaka zidi. Mambo betio kiaku. Pedu. Edu. Ngoti. Ndo mbaza yako. Hiki ndo kukose. Okola mbaza yako. Ija na rwani ya kala ninya na ko yo. Okola ba bu kwa bia ba u kana ngo kunze mazele. Hey. Wenda twigale maisha su nina. Nana wa nanga hapo.
Wende jema. Royo gela nyama mabaita. Unywite. Unywite. Nywite. Ndio nyoloke wa kwejuma ya wone baka salukete. Nywite ya. Ndio juma ne kwete welelo ikidita wona ndo mwikana naku. Eja kazo iti nywite ya. Nye kaza ndinusa. Ndinusa chini ya. Na soda. Uko labo nenga ko. Ege ndo ngose. Uko labo nenga. Ukila buyuke yose kula. Ya ka video ko nenga ko. Kone kwase awikata. Ya na pa na. Ari wa na ko. Nga la mu ro ba sa. Ne kwa. Umuntu wedwana thina umuntu nu awumie banda nesoya liwe yuka ba anywete tuwe wese kula we ongwendo otumanundo sionke uyikola we Odi ya nomba na zo ka. enda kula wende to we so ma zo ka zo ma we. kwenda huko Wa lawa bandiki yango songe asivela nunda byo mundi kolo ye mudena uyuzo okwo we yo no ikomelo okwo ya be na o ka ka ma masala ma ma na ne ni la. Sasa kona we. Mondome. Endo me okwo okilite kunzi ane kana wa mukieke yako kone sia kulelo. Mondome mo maana wale wa. Enda we. Di mayuni. Uzala lewo ma jamaimu. Ye mayuni. Ye mo. Ninye no wa ule kironga wako uko techoka isa. Ye wenda. Kone sawa ya mundu umele unye. Kwa musele kanoni. Ndeda mamusele madama. Osa kona. Ndono. Ukiamu dena kote india. Kula pia umemanguza manuza zako mitatu. Tawe motumanu muno. Kolo ye mudena we yoyo kwenge weyo. No idio kilitelelo ne kwete we kuwe modebi ngonyondo ngikana na nonsense. Ndete otumanu. Woni wo maba abatiele uba mesana. Endo enda la makwebu ye lanji makakwebu ye ingi. Rubbish. Yunye niwe ndiye mwai musyo. Chui ile apendo ndana nusa nuju alikilole bi. Inginde inuka, nde unena, nde uweta thina ke imo. Juma we aonde ninye ndiye nigwamo. Ndibeto ninye nina ng'ombe, ninye ne miundani, ninye ne kilapando na mundu ndu isikuloi. Chune mana ninye wete tai kane thina umete banundu ndielewa. Kana inya kamengele nundu imomo yie visa. Mede no mama tumete maundu ama yuka aliuma kwa aliomoka na bakwa. Aje. Ti monundu nitwapojiye kwa uchukiye saidewa. Na nyetie tata nundu nyena kwandite tata mundu utangosete. Yukela kemuvindu itenye chonda kesi. Yue, yese ne saita pasita wabao kyaboye madina la me banundu mai. Nye mainge biye. Ona kabola we kwa ute mutwai. Ninjingi ese madina mainge bune se kata. Ani kata. Yuna mwandu alama andivaisi ya mundu maketa andivaisi mundu ukete anangania kwako. Yuko ukabone binde se ba kwa na madina la me ba kwa. Medele loko medele la nundu netabia mundu bandu bonde bikete anangia. Kwa une pamba nona ali akwai. Netele nono change ndese kiumelela ba. Kasee makoti ni maukova ni kauka itembea na makanzeti meso kimanyi ndawa yongu kamundu pandisa nguma itepa lasie Kasee ubungu Kasee nkulu Kasee ati Kasee kilungu ne Kasee.